مرحبا بكم أعزائي الكرام عزيزاتي الكريمات، فيديو جديد على قناتكم تربويات مع الأستاذ محمد البخاري. أرحب بكل متتبع جديد عاد انضم للقناة ديالي، أرحب بك وأدعوك للاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يبقى يوصلك جميع الفيديوهات اللي كنقدم. إذا دائما في سلسلة فروض المراقبة المستمرة اللغة الفرنسية، اليوم وصلت معكم لاكتيفيتي دو لا كونجوغيزون. بطبيعة الحال اللي باقي ما تفرجش في الفروض يمشي لا ديسكريبسيون للوصف وغادي يلقى بزاف ديال لي ليان تما، بزاف ديال الروابط ديال الفروض اللي درناهم سابقا. نبداو على بركه الله لا كونجوغيزون. لا بروميير كيسيون، كونجوغ لي فيرب اونتر بارونتيز او بريزون دو لانديكاتيف. دابا غادي نصرفوا هاد لي فيرب اللي هما اونتر بارونتيز بين قوسين، فاين غنصرفهم في البريزون دو لانديكاتيف، تادير في الحاضر. لو فيرب فينير، لو فيرب غارونتير، لو فيرب اميليوري، لو فيرب بارلي. كنلاحظوا بانه عندنا دو فيرب دوزيام جروب، ياك، وعندنا دو فيرب بروميير جروب، ياك. دونك سي فاسيل دو لي كونجوغي. دونك فو، لو فيرب فينير، لو فيرب فينير سي ان فيرب دو دوزيام جروب افيك فو. فو لو فيرب فينير فوتر ترافاي دون لي تان. كومون اون فا كونجوغي لو فيرب فينير او بريزون دو لانديكاتيف؟ اول حاجه كنزول اي ار وكنكتبو بلا اي ار كوم سا، كنكتبو بحال هكا. ومن بعد شنو كندير؟ كندير اي، كنزيد اي دو زيس، هادي كنزيدها مع لي فيرب دو دوزيام جروب. عاد كنزيد لي تيرمينيزون، لي تيرمينيزون دو بريزون مع فو سي او او زيد، داكور. دونك غنقولو فينيسي فوتر ترافاي دون لي تان، فو فينيسي فوتر ترافاي دون لي تان، سي بيان. لي سيانتيفيك غارونتير لا ريوسيت دو تريتمون. دونك غارونتير سي ان فيرب اوسي دو دوزيام جروب. دونك غنزول اي ار وغنكتبو بلا اي ار غارون كوم سا. لي سيانتيفيك سي كال برونون؟ لي سيانتيفيك سي لو بلوريال. لي سيانتيفيك سي ايل دو بلوريال. دونك ايل دو بلوريال شنو كنزيدو معاها في البريزون دو لانديكاتيف؟ اول حاجه سي ان فيرب دو دوزيام جروب، دونك غنزيد اي دو زيس وغنزيد او ان تي حيت بلوريال، داكور. لي سيانتيفيك غارونتيس لا ريوسيت دو تريتمون. لا تخوازيام فراز، تو اميليوري تي ريزولتا افيك ان ترافاي ريغولييي. دونك لو فيرب اميليوري سي ان فيرب دو بروميير جروب. اول حاجه غنديرها هو غنزول او ار، غنكتبو بلا او ار اميليور كوم سا. شنو غادي نزيد مع تو؟ دونك هذا فيرب دو بروميير جروب، ما كنزيدش اي دو اس. دونك غنزيد ديريكتومون لي تيرمينيزون. تيرمينيزون افيك تو سي او اس. اون دكاب لي تيرمينيزون دو بريزون دو لانديكاتيف، عندنا او مع جو، او اس مع تو، او افيك اي لي ال دو سينغولييي، ONS avec nous, EZ avec vous et ENT avec il et du pluriel. Tu améliores tes résultats avec un travail régulier. La quatrième phrase, je parlais au nom de tous mes camarades. Le verbe parler, c'est un verbe aussi du premier groupe. Parler. Parler, un zoul ER. Ktoubla ER. On zit terminaison. Je n'en gagne zit ma je, ayez, qu'on zit E. Donc, je parle au nom de tous mes camarades. D'accord? Toujours la deuxième question. Suivez avec moi. Entoure les verbes du premier groupe. غادي ندور على لي فيرب دو بروميي جروب. دونك هنايا الافعال راهما مصرفين، غادي نرجعهم في الانفينيتيف وغادي نقول هذا بروميي جروب، هذا بروميي جروب، غادي ندور عليهم. فو افونسي، لو فيرب افونسي، افونسي كونجيغو بريزون دو لانديكاتيف. تو بو، لو فيرب بروندر conjugué au présent de l'indicatif. J'appelle, le verbe appeler, conjugué au présent de l'indicatif. Célèbre, c'est célébrer. Il essuie, c'est essuyer. Prend, c'est le verbe prendre. Pardon, Ada Machi, le verbe prendre, Ada pouvoir. D'accord, pouvoir. D'accord, pouvoir. Donc, finalement, les verbes du premier groupe, Rabaini, avancer, appeler, célébrer, ou essayer, ça va. Donc les verbes, conjugaison comme ça. Ça fait donc les verbes du premier groupe. Deuxième, la troisième question, suivez avec moi toujours. Troisième question, conjugue au passé composé. Radin sarrofein, le passé composé. Tabiat hal, on sarrofein les verbes, les humains entre parenthèses. Il y en a réussir, il y en a traversé, il y en a visité. Ah, super. Nous, le verbe réussir, nos tests. Donc le verbe réussir, radin sarfou fein, je passé composé. Vous réussir, c'est un verbe du deuxième groupe. Ou al qaïda kaskoul, bien le verbe du deuxième groupe, qu'est-ce que sarfou batariqa, c'est le passé composé. Qu'est-ce que sarfou, mal auxiliaire avoir d'aïman, ou le participe passé qui est célèbre. Donc, un dirou awel haja le participe passé. Réussir, c'est réussi. Awel participe passé. Ou qu'olna, il se conjugue avec l'auxiliaire avoir, donc nous, nous avons. Hein?
Nous avons réussi. Hana sarraft le verbe réussir fait le passé composé. Donc, super. Nous avons réussi nos tests. B, vous le verbe traverser le fleuve. Traverser, c'est un verbe du premier groupe. Visiter aussi, c'est un verbe du premier groupe. Donc, vous le verbe traverser. Traverser, c'est un verbe du premier groupe conjugué avec l'auxiliaire avoir. Donc, vous avez quoi? Le verbe traverser se termine le participe passé par E accent. Traverser, E accent. Donc, vous avez traversé le fleuve. C'est nous le verbe visiter. Le verbe visiter, c'est un verbe aussi du premier groupe. Participe passé, radit salenab, E accent. Visiter, comme ça. Au l'auxiliaire, nous avons. Nous avons. Nous avons. من حسن الحظ ديالنا هاد لي فيرب كاملين كيتصرفوا مع لوكسيليير افوا لي فيرب اللي كيتصرفوا مع لوكسيليير اتر خصكم تردوا البال معاهم لي فيرب مثلا لو فيرب طومبي طومبي مثلا غنقولوا نو نو غنصرف لو فيرب طومبي دونك شنو غندير نو ماشي نو زافون نو سوم نو سوم ولو بارتيسيپ باسي حتى هو هي طومبي كيتسالا راك ياك هو فيرب دو بروميي غروب كيتسالا بو اكسون ولكن ما نخليوهاش كيتسالا بو اكسون حيتاش لي فيرب كي سو كونجيغي افيك لوكسيليير اتر لو بارتيسيپ باسي ديالهم ساكورد اون جونغ اي اون نومبر افيك لو سوجي لو سوجي هذا فاين في البلوريال خصني نزيد واحد الاس دو بلوريال الا كان فيمينار خصني نزيد او دو فيمينار الا كان بلوريال فيمينار خصني نزيد او دو فيمينار اس دو بلوريال La quatrième question et la dernière, par le verbe intrus dans cette liste. Le verbe intrus, c'est-à-dire le verbe li huwa dakhil ala had siri hadi. Yani moumkin had les verbes ikounou kamlin msarrafin mathalan fi le présent, wahed msarraf chi temps akhor, ou la msarrafin fi l'imparfait, wahed msarraf fi le passé composé, etc., etc. Donc, je marche. Hada c'est le verbe marcher. Conjugué fein fi le présent. Hada, c'est le verbe tu as fini, c'est le verbe finir. Conjugué, fait le passé, composé. Hada, c'est le verbe manger. Donc, il, elle mange. Manger, c'est un verbe conjugué au présent. D'accord? Nous sortons, c'est le verbe sortir. Conjugué aussi au présent. Hna, vous réfléchissez, c'est le verbe réfléchir. Réfléchir, c'est un verbe du premier ou bien pardon du deuxième groupe présent. Donc là, d'har d'avage qu'on voit le verbe les dakhil, voit le verbe les msarraf le passé composé. C'est tu as fini, le verbe finir, passé composé. Donc au bout d'un radin qu'on commence la vidéo d'aujourd'hui, les quinquies le niveau le cinq petit d'ai la conjugaison, la langue française la conjugaison. Qu'est-ce que comme dit dans mon canal tarbouyat malusad Mohamed Boukhari bishirak wa d'art ala zel garas bishir qu'on comme jamais les vidéos qui sont présentes. كان معكم الأستاذ محمد البخاري والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته